Hello, kan dam ṭhan ha maw? Kan dam ṭhan ha maw? Si, Bawipa thawngin kan dam ṭha lawng si loin tuzing tu tuchun caan hna ah hi bantukin a tlang thiang ah amah thangṭhat kho ding in lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah a min thangṭhat si ko seh. Si ahcun kan zatein a dir khomi paoh Bawipa thangṭhat dingin dir hna usih. Hla kan sak hlan deuh te ah khan kan ke kan orh kan hnu kan hmai ummi kha Bawipa nih an dawt tiah khan mithmai panh taktak tein kan kut kan van i tlai ta hna lai. Bawipa nih an dawt. Bawipa nih an dawt. Bawipa nih an dawt. Bawipa nih an dawt. Kan i lawm. Si ahcun a la thiang Bawipa dawtnak ruat bu tein a la thiang kan sa ṭi hna lai. Pathian fa mi sual hmanh hi. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Kamnak rocotu Pathian cawhmi a thi sungmi khi a ka ṭhawl cang. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun ni tlak in. cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Lawm kan zate in ṭhun hna lai. Tuzan lei hi zeitindak kan chairman pa zan ah khan rian van ka fial la ka duh lo ngai nain nawl ngaih hi a ṭha ne tiah ka van ot mi kha si. Mipi zong nih khuaruah har men la ti kha ka ruat. A liam ciami caan ah khan chairman ka tlaih pah khan thawng kha ka rak thanh. Le khakha keimah cang ahcun ka sia kha rem lo taktak. Cucun nai ah khan chairman ṭuan pah khan ka thanh fawn hoi le Lianlian pa kha nangmah thanh ko ka ti le a duh lo le keimah hin ka thanhter fawn hoi. Nazi pahnih chung i caan oi hnih van hman khi keimah zong ka chia ke rem lo ngaingai. Sihmanhsehlaw zahan ah kan chairman pa nih van timi cu than ko atu pin hlei lo cu pulpit cung kai na duh zong na kai ti la lo cucaah na donghnak cang ko a ka ti a ka donghnak si ko ne si ko ne seh ti cu lei caan hi ka hung dirnak si ti te kha zei hlan ah khan van chim ta kha ka duh i zei hlan ah zahan ah CE kan fale sungsong saravit an tuahnak ah minung tampi nan rak chuak kho. Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk timi kha zi hlan ah khan van chim ta ka duh. I thawngthanhnak le khan kan van kal colh ko lai i damte kan um si ahcun cawn nilini thawng khi ka khan Bishop Dr. Chikheno Chum te nupa kan sinah hung phan ding khan si. E cucaah cun nili ninga zan le niruk ni zan zarhpi zan tiang kha pumhnak kan nei lai. Cucaah cun second shift a ṭuanmi zong zaangfahnak tein dikhe zong kha rak kan lakpiak u law timi kha zaangfah zong kan van i nawl hna. Cucun tutan cawn niruk ni khi meeting nei ding kha si i ka hin CBCFMI meeting nei ding kha an si. E kha caah khan ka hin pakhatnak ah a bupi kan pastor chairman secretary cucun nubu chairman secretary mino chairman secretary ka hin EC lei in chairman le ngun keng an ti le EC lei kha pahnih paoh khan rak si te la tinak kha si. Cucaah tlamtling tein timhpiak khawh kha rak kan zuam te u law timi kha man thanh kha ka duh. Cucun November thla ni khat le ni hnih khi ka han CBC USA mission hruainak in cawnpiaknak kha um ding kha si. Hi cucaah cun kan CBCFMI hruaitu dihlak kha cawnnak kha tuah ding kha si i a hmuntu kha hika kan biakinn ah si la timi kha cucu thawng thanhnak kha ka duh. Cucun atu ah khan Teibik pa nih khan ka tissue a dih ko cang hman awk ka nei ti lo a ti i zaangfahnak tein a kan hlu khawn nan um ahcun kan i lawm ko hnga. Tissue tom khat khi ṭhoh khat khi fangkul 30 te lawng ka si ko la. Van i bawmh chan cio ah khan cun Khrihfabu phaisa hau lo te khan thut khawh kha si ko. Cucaah cun aho dek thaizing kiptuh hrawng ah zaangfahnak tein rak kan hlu law timi kha zaangfah zong kha ka van in nawl hna. Cucun a donghnak lei ah lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. Cucu zei thla si ti ahcun Khrihfabu hna thlacam kan rak in cah hna i Ceumang nu zong dam tein atu hi sangau a phan. Cucaah cun nan thlacampiaknak thawng a si. Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim kha ka duh. Cucun khika a caam chung zongah damte ummi hika hmun le hma zong dam i lawm te i a phanh khawhnak hnga ca zong khan thlacamnak khan rak kan bawm rih u timi kha thlacam cah zong ka van in duh hna. Tampi lunglawmhnak ka nei. Kan hrelh sualmi um sisi le a karlak ah thanh khawh kan i zuam te hna lai. Tampi ka lawm. Kan zate chonghlang rel ding dir hna usih. Cungtlangpi pakhat le pakhat i dawtnak. A hramthawk tein nan rak theih lengmang mi bia cu hihi a si, pakhat le pakhat kan i daw lai ti hi. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian chinchin cu a daw kho lai lo. Cucaah vawleicung mi nih an in huat hna ahcun nan khuaruah har hlah u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si. Ka lawm kan zaten ṭhu hna lai. Kan chawca Pathian sin thla kan cam hna lai. Hallelujah, a thiangmi kan biakmi Bawipa kan Pathian, Bawipa na fale CBC GR Khrihfabu hna na kan dawt i ngaihchiatnak thawngpang na kan tlaihpiak i tuzan lei caan ah hi bantukin na tlang thiang nangmah thangṭhat kho ding in kan nunnak lam na kan hruai caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Dawtu Pathian pumpak nih kan herhmi siseh, chungkhar nih kan herhmi siseh, nifatin te thluachuah rel cawk lo na kan pek i Bawipa cu na kan pekmi chungin na fale nih Bawipa kanmah le kan sian tawk cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm in siseh, a dangdang in siseh, na hmaika ah kan rak put ṭhan cang. Bawipa hi chaw vialte hi Bawipa nangmah nih a herh na tining in thluachuahnak rak kan pek piak ṭhan law hmailei caan zongah Bawipa thluachuah hi Bawipa hmuh lawng duh si loin thluachuah a kan petu na sinah Bawipa pekchanhnak Bawipa thinlung ruahnak Bawipa a nei pengmi pumpak zumtu kan siter hram ko. Hi chaw siseh kan nunnak seh na kut ah kan in chan. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih na min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Ka ngeihmi thil vialte hi Bawipa na sinin ka hmuhmi an si. Ka herhmi thil vialte zong Bawipa nih a hngalh, a ka pek dih. Dawtnak hi kei caah ka ruah khawh leng tiangin a tam. Chim cawk lo, rel cawk lo, ka hngal khawh leng tiangin a tam. Na vel hi kei ca za, na dawtnak kei ca za, zeidang thil vialte nakin Bawipa nang kan herh, na vel hi kei ca za. Lungdong in ka um caan ah Bawipa na sinin hnemhnak ka hmu. Ngaihchia in ka um caan ah Bawipa na sinin lawmhnak ka hmu. A dawtnak hi kei caah ruah khawh leng tiangin a tam. Chim cawk lo, rel cawk lo, ka hngal khawh leng tiangin a tam. Na vel hi kei ca za, na dawtnak kei ca za, zeidang thil vialte nakin Bawipa nang kan herh, na vel hi kei ca za. Sualnak man thi dingmi ka si lio ah dawtnak in a ka kham. Zungzal in nunnak ka hmuh khawh nakhnga a vel thawngin thiamcoter ka si. Na vel hi kei ca za, na dawtnak kei ca za, zeidang thil vialte nakin Bawipa nang kan herh, na vel hi kei ca za, na vel hi kei ca za, na dawtnak kei ca za, zeidang thil vialte nakin Bawipa nang kan herh, na vel hi kei ca za. Bawipa na sunparnak ko seh. Zapi tein thlacam caan a si caah Bawipa Pathian hmai i thla kan cam tikah khin ṭihzah bu tein kan ṭhut ning zong kha ding deuh tein le cun leng chuah luklek hei ti thlacam kar hei ti um lo te khan Pathian ṭihzah bu tein amah Pathian hmai kun hna si ti kha van in sawm ta duh hna. Mu cu thluachuah innka a si. Zeicahtiah zum lotu hmanh nih Pathian an biak i an Pathian an biak ah khin Muslim an si zongah Buddhist an si zongah zeitluk in dah Pathian khi an ṭihzahnak khi an langhter timi te kha tlawmpal te chim ko an duh le kei ka thlacam lio ahcun ṭihzah bu tein thla cam hna si ti kha kan sawm hna. Nan lungthin tein Bawipa kha rak chawn ve u law cuticun keimah nih thangpin thla ka van cam lai. Thla cam hna sim. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka pa na min thangṭhat ko seh. Ka pa tuzing tuzan lei ah hin ka biakmi ka Pathian ka pa kanmah kan ṭhatnak ruang le kan thil ti khawhnak ruang ah si loin hi na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat i kan rat khawhmi hi nangmah nih ka pa na thisen in tlenhmi nangmah nih ka pa na thiang thlarau in lamhruaimi kan si caah a si ko. Ka pa minung hawi tampi cu ka pa nihin ni caan bantuk ah hin ka pa biakinn penh loin le nangmah thangal loin a tlong a lengmi tampi an um. Cu hna zong cu ka pa an ding an ei ve ko, an ngan a dam ve ko. Ka pa cu hna zong cu ka pa an i lawm ve ko. An tha ka pa a dam ve ko. Sihmanhsehlaw ka biakmi ka Pathian ka pa, nihin ni ah ka pa na fale hi vial nangmah nih ka pa na thluachuah na kan hrawmh ṭhan i nangmah thangṭhat kho ding in kan nunnak caan ṭha na pek ṭhanmi hi ka pa kan i lawm tuk na sin ah lawmhnak bia kan rak chim. Ka pa tu zing ah tuzan lei ah hin hi hmun a rami vialte hna nih hin ka pa a cheu cu tling lo bu in kan rak ra lai i a cheu cu ngaihchiat bu in le a cheu cun ka pa dam lo bu hna in kan rak ra ko lai. Sihmanhsehlaw ka pa kan thinlung kan ruahnak kan si khawh tawk tein na hmaika ah na min kan i thangṭhat i nangmah sunparnak caah si kho seh ti hi kan thinlung put si. Ka pa kan thinlung put tu hi rak kan cohlan piak. Ka pa kan sining, ka pa kan ṭhatlonak, ka pa kan sualnak vialte kan ngaithiam law hi hmun a rami vialte hna nih na thluachuah kan co khawhnak khan na zaangfahnak kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka pa nangmah nih lam kan hruai ko. Thluachuah kan pe ko. Ka pa taksa dam lomi hna nih taksa damnak an hmuh khawh nakhnga le thlarau a dam lomi hna thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga tuchun ni ah hi hmun nangmah an thangṭhattu vialte hna thluachuahnak kan hal thluachuahnak van pe ko hna tiah na zaangfahnak kan nawl. Hi nangmah kan i thangṭhatnak hmun ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak, na Thiang Thlarau cawlcanghnak, ka Pa, kan thinlung innka vialte nangmah nih ka Pa van ong dih law cuticun Thiang Thlarau in kan toih ko. Ka Pa thangṭhatnak hla kan sakmi siseh, na sinah thla kan cammi siseh, kan ti khawh tawk in ka Pa chawva kan pekmi in siseh, thawngṭha kan kan i ruah hnga dingmi vialte hi ka Pa nangmah nih ka Pa Thiang Thlarau in ka Pa thaw kan chuahpiak law nangmah nih lam kan hruai ko. Hi hmun a rami vialte hna nih ka Pa na thluachuah kan coter hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan i thangṭhatnak hi ka Pa a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak. Tuchun ni ah ka Pa kan member chung in ka Pa aw caan pek khawh lo ruangah maw a dangdang ruangah maw khualtlawn lamlennak hmunhma um um ruangah maw ka pa hi hmun a ra kho lomi tampi an um an cah thla kan campiak hna hi hmun ah ka pa kan i thangṭhatnak hi ka pa lio caan te ah hin ka pa kan unau hna zong ka pa an thinlung ah nangmah nih rian van ṭuan law thinlung nuamhnak van pe hna hi hmun ah ra kho hmanh hna hlah sehlaw ka pa na thluachuah van hrawmh hna nangmah nih van umpi ko hna an khualtlawn lamlennak cio ah siseh ka pa an rianṭuannak cio ah siseh ka biakmi ka Pathian ka pa anmah le ka pa an umnak hmun cio ah Thiang Thlarau nangmah nih van tawng hram ko hna tiah na zaangfahnak kan nawl an caah thla ka campiak hna ka biakmi ka Pathian ka pa culawng cu si rih lo ka biakmi ka Pathian ka pa hi hmun ah a rak ra i ka pa aw ka pa ringawn tumtu hna le caan tlaitu vialte hna ka pa na sunparnak caah hmang chin hna law nangmah nih ka pa an nunnak hrim an Thiang Thlarau van tawng hram ko hna tiah an caah thla ka cam Ka pa, kan Khrihfabu caah a hlei in ka pa ka van in hal ṭhan rih ko. Tuchun ni ah hi hmun a rami vialte hna si hna seh, ka pa a ra kho lomi vialte si hna seh, na Thiang Thlarau in kan toih ko, na Thiang Thlarau in kan umpi ko, na thluachuah kan hrawm hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Nihin ni ah ka biakmi ka Pathian ka pa, dam lo in ka pa ummi zong tampi an um. Ka biakmi ka Pathian ka Pa, Khrih ah pumkhat kan sinak le ka Pa pakhat le pakhat kan i dawtnak hna cu ka Pa hi hmun i thla kan i campiaknak te hi si ko. Ka Pa an caah thla kan campiak hna. Dam lomi hna nih ka Pa, aw ka Pa an intuarmi dam lonak, intuar khawhnak ṭhawnnak van pe hna law an dinmi si-ai hna le ka Pa dak ṭha te hmang in ka Pa an i thlopbulnak ah ka Pa nangmah nih ka Pa thluachuahnak van pe ko hna. Lungzornak, ka pa thachiatnak, ka pa Satan tukforhnak chung van khamh hna, thlarau ṭhawnnak in lam van hruai hram ko hna ti an cah thla ka cam. Ka biakmi ka Pathian ka pa Pu Tial Khar Lian zong ka pa nizan ti ni ah ka pa Aw ka pa surgery ai tuah ti thawng kan thei a caah thla kan campiak. Hi ka pa surgery ai tuahnak vialte zong hi damnak tlamtling a hmuh khawhnak kha hi hmun in na thluachuah kan hal thla ka campiak. Nangmah nih ka pa lam van hruai law a si ai hmanmi vialte hna thluachuahnak van pe law cuticun ka pa damnak tlamtling a hmuh khawhnak thla kan cam. Ka biakmi ka Pathian ka pa cu lawng si lo ka pa hi Khrihfabu chung in ka pa kan fale hna caah thla ka cam ṭhan. Ka biakmi ka Pathian kan fale vialte hna ka pa miphun dang hna lakah ka pa an tlong an leng. Ka pa miṭhalo hna khuakhannak chung an i telnak hnga lo na zaangfahnak kan nawl ko. Ka pa chiaṭha thleidan thiamnak van pe ko hna. Ka pa miphun dang hna lakah kannih cu hmaihngalpi ding zeihmanh kan, kan nei lo. Khrih na thisen, na fapa Jesuh Khrih a kan dawtnak hi ka pa, na dawtnak na vel hi kannih nih cun ka pa kan i uang bikmi le kan hmaihngalpi mi cu si ko. Kan luatnak zong a si, kan damnak zong a si. Cucaah cun ka pa kan fale vialte hna Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek ṭhan hna. Ka pa an siang kainak siseh an um an kalnak ah zum lotu hna lakah ka pa nangmah nih ka pa na huham ṭhawnnak na thiang thlarau in lam hruai hna law ka pa miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lomi an si khawh nakhnga na zaangfahnak kan nawl na sunparnak caah hmang ko hna. Kan fale vialte hna Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Culawng si rih lo ka biak cin ka pa hi Khrihfabu chung ka pa nangmah rian hrimhrim ka ṭuan lai tiah ka pa thinlung pe in ka pa nangmah duh in ka pa aw caan a pemi an um ka biakmi ka Pathian ka pa an cah thla ka campiak hna. Ka pa atu lio caan ahcun ka pa fimnak an cawn cuahmah lio si sihmanhsehlaw hi lio caan ah harnak tampi an tong lai. Zeicahtiah ka pa vawlei nih a ral hna lai. Nangmah rian ṭuan kha an i timh caah a si. Ka pa hi hmun in thla ka campiak hna. Ka pa nangmah rian ka ṭuan lai tiah lungthin a pe cangmi hna nangmah hrimhrim thiang thlarau van thawmh chin hna. Vawlei nih harnak a pek hna tikah ka pa thlarau ṭhawnnak in ka pa nangmah nih van domhtlaih hna lam van hruai hna. Hi Khrihfabu ching in na rian ṭuantu ṭha ka pa thluachuahnak kan pe. Ka pa nangmah nih ka pa kan i tinhmi kan thinlung put kan ruahnak bantuk in ka pa thluachuahnak kan pek bantuk in ka pa aw kan fale vialte hna mino mino vialte hna nangmah nih ka pa lungthin ruahnak ṭha thluachuahnak van pe hram ko na tiah an caah thla ka cam. Ka pa cu lawng si lo hmaizar zong ka pa na fapa ka pa hmang in ka pa aw crusade tuah ding kan i tim ṭhan cang. Hi na fapa ka pa khual lam laidling ah a um lio si a caah thla kan campiak. Ka pa nangmah nih lam van hruai law ka pa hi hmun zong dam tein a rak phan khomi a si khawh nak ah le ka biakmi ka Pathian ka pa na thawngṭha biatak ai ruah kho mi ka pa Khrihfabu nunzia zong ka pa ṭha tein ai cawnpiak khomi kan si khawh nak hnga tiang zong thluachuahnak kan pe ko. Ka biakmi ka Pathian ka pa na zaangfahnak kan nawl. Tuchun ni ah ka biakmi ka Pathian ka pa lungrethei vansang ah ummi vialte hna Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Nangmah nih lam van hruai hna, nangmah nih van umpi hna law, van hnem ko hna. Kan i dornak, kan himnak lungpi cu nangmah na si. Ka pa nangmah fuh panh hi a hngal kho zungzalmi kan si khawh nak ah thluachuahnak kan pe ko. Kan Khrihfabu chung in ka pa kan rian ṭuan cionak ah siseh, kan kawl kan hawlnak cio ah ka pa nangmah nih thluachuahnak kan pe law, ngaihchiatnak, ṭah ai hramnak, thih le lohnak tiang zong in ka pa nangmah nih ka pa aw kan khamh hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. A cheu cu business tuahmi tampi an um. Ka biakmi ka Pathian ka pa an business tuahnak zong thluachuahnak van pe hna. A cheu cu ka pa aw Khrihfabu hawi sinah ṭhu dir kho loin a hlatnak hmun ah ka pa rianṭuanmi tampi an um. Nangmah nih ka pa cu zong cu ka pa an thinlung ah ka pa rian van ṭuan law ka biakmi Pathian ka pa aw nangmah thangṭhat duhnak thinlung tiang a nei kho i ka pa a lang in ka pa online in siseh ka pa an umnak hmun kiangkap ah ka pa nangmah an thangṭhat khomi an si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih lam van hruai hram ko na tiah an caah thla ka cam. Ka pa kan pawcawm kan kawlhawlnak kongah nangmah nih lungrethei na kan chiah lo caah kan i lawm. Ka pa nangmah nih lam kan hruai ko mu. Tu bantukin hmaizarh caan bantuk ah ka pa nangmah an thangṭhat ṭhan khomi kan si khawh nakhnga thluachuahnak kan pe ṭhan rih ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka biakmi Pathian ka pa kan ram le kan miphun ca zong ah thla ka cam ṭhan. Kan ram zong ka pa nihin ahcun ka pa buainak in ka pa a khah cuahmah lio si sihmanhsehlaw ka pa hi hmun kan umnak hmun tein kan philh hrimhrim lo na sinah bawmh hal in thla kan rak cam. Kan ram ah ka pa daihnak um khawh nakhnga na zaangfahnak ka pa kan hrawmh ṭhan rih ko. Ka biakmi ka Pathian ka pa kan miphun nih ka pa nangmah ka pa an thangṭhat chin kho lengmang mi na rian a ṭuan chin kho lengmang mi kan si khawhnak ah ka Pa nangmah nih ka Pa kan miphun lam kan hruai hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka Pa hi US ram zong ka Pa thluachuahnak kan pek piak ṭhan rih. Ka Pa tukum cu ka Pa aw hruaitu thar ai thim ding kan si. Ka biakmi ka Pathian ka Pa hi ka biak Pathian ka Pa US hruaitu ding ahin ka Pa nangmah nih na kan thim piak lo ahcun minung fimnak in ka Pa kan phan kho ti lai lo i kan ka Pa minung fimnak kan hman cu kan pelh lai. Ka biakmi ka Pathian ka Pa Satan hlennak chung ka Pa kan tlak lai caah ka Pa na zaangfahnak kan ni nawl. Ka Pa nangmah an ṭanh i nangmah an duh i ka Pa nangmah duhnak kha a kawlmi president hruaitu party ṭha zong ka Pa thluachuahnak kan pe hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka Pa cu lawng cu si rih lo tuchun ni ah ka Pa aw ka Pa na fale ka Pa biaruah na kan timhmi ka Pa thawngṭha hrawmh na kan timhmi ka Pa na salpa ca zong thla ka cam ṭhan. Ka biakmi Pathian hi hmun a rami hna si hna seh online a rak rami a rak zohmi vialte hna caah thlarau ka Pa biatak ka Pa kan theih khawhnak hnga le kan nunnak caah ṭhahnem santlai a si khawhnak hnga hi na salpa nih ai timhlamhnak vialte zong hi thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka Pa hi kan biakinnpi ca zong an thla ka cam ṭhan. Hi biakinnpi zong hi ka Pa thlichia ruah ṭhalo chung in kan khamh law rawhralnak chung kan khamh hram ko mu. Ka biakmi ka Pathian ka Pa hi hmun ah hin ka Pa rai kan rak thawi i nangmah kan i thangṭhat tikah nangmah nih ka Pa rak kan theih piak law a tiangmi rai thawinak bantuk in rak kan cohlan piak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka pa hi biakinn chung i ka pa a rak ra i ka pa nangmah sin a thla rak cammi hna cu ka pa na thluachuah a let in van pe hna law lungdeih hnangamnak van pe hna law hi hmun i a rak ra i nangmah an thangṭhattu hna na hla thiang a satu hna le ka pa aw ka pa anmah le an talent cio an sining cio in nangmah sunparnak an petu hna ka pa a let za in thluachuahnak van pe ko hna. Hi hmun hi ka pa Thiang Thlarau cawlcanghnak hmun ah thluachuahnak kan pek piak ko. Biasaiah tubual bantuk in ka pa aw hi hmun ah a rak rai ai peihmi hna nih damnak an hmuh khawhnak ah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Tuchun ka pa kan i thangṭhatnak ah ka pa kan tling lai lo kan tlak lai lo sihmanhsehlaw nangmah nih ka pa kan sualnak na kan ngaihthiam i kan i thangṭhatnak le kan i halmi le thla kan camnak le ka pa na sin i ka pa kan cawlcanghnak vialte hi a thiangmi raithawinak bantukin thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah khamtu na fapa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bochan in thimmi hmainawr ko. Bawipa dawtnak thawngṭha na chimmi bia vialte midang caah thlarau thazaang si hram seh. Zungzal nunnak thawngṭha na aupi mi vialte Bawipa min thiang sunparnak ca siseh. Na nunnak Bawipa ta siseh, na fim thiamnak in hmang seh, mi tampi nih kha man co nakhnga. Na ṭuanmi thei ṭha kar chin seh, na lam tluan chuak in hruai seh, Khrihfabu caah thimmi na si. Lo cungah facang phal khomi zumtlak in fialmi pasal ṭha hlawhtlin lawmhnak in pe ko seh. Zungzal in Khrihfa dirkamtu ralṭha in hmailei fong chin ko. Thlarau thianghlim in hruai ko seh. Bawipa dawtnak thawngṭha na chimmi bia vialte midang caah thlarau thazaang si hram seh. Zungzal nunnak thawngṭha na aupi mi vialte Bawipa min thiang sunparnak ca siseh. Na nunnak Bawipa ta siseh, na fim thiamnak in hmang seh, mi tampi nih kha man co nakhnga. Na ṭuanmi thei ṭha kar chin seh, na lam tluan chuak in hruai seh, Khrihfabu caah thimmi na si. Na nunnak Bawipa ta siseh, na fim thiamnak in hmang seh, mi tampi nih kha man co nakhnga. Na ṭuanmi thei ṭha kar chin seh, na lam tluan chuak in hruai seh, Khrihfabu caah thimmi na si. Bawipa rian thiang ah thimmi na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Tuzan lei a tlang thiang a lam a kan hruaitu kan Pathian a min thang ko seh. Kan pastor le innchungkhar an ca thlacam piaknak le thluachuah hal piaknak upat peknak kan van hmang lai i program kan hman hlan te ah van chim ta ka duhmi cu nai zarh kha pastor upat peknak ni a si nain nai zarh kha kan pastor pa kha amah leikam in tlamtlin lonak remcaan lonak kha tlawmpal te um caah nai zarh kha kan van tuah khawh lonak si. Nihin chun tu ah kan van thlen i Khrihfabu hna a ruahzia nan rak kan thiam la ti ah zumhnak ka nei. Pastor upat peknak hi October a zarh hnihnak ah ti sanain a zarh hnihnak theng te kan va hman khawh lo zongah kan tuah hnawhchan taktakmi cu Pathian sinah thluachuah halpiak i Pathian sinah thlacampiak upat peknak kha si ko caah khan October a zarh hnihnak theng a va si lo zongah kan tuahmi paoh kha Bawipa tu ai lawm maw lawm lo timi kha a biapi ko i cucaah cun mipi nih a ruahzia nan rak kan thiamnak lai zaangfah nawl kan duh hna i kan caan hmannak ding mah ti hin caan kan hman lai. Cathiang relnak thazaang peknak taw biatawite chimnak kan nei lai i cu a dih khawh ahcun laksawng peknak kan nei lai. Laksawng peknak a dih bupi nih laksawng kan pek khawh in kan mino nih laksawng pek ding an nei ve i mino nih an van peh te lai. Cu a dih khawh ahcun CE lei kan fale nih video clip tawite an tuahmi um i mah khakha kan dihlak tein video kha kan zoh ṭhan hna la ti kha kan caan hmannak ding van chim ta ka van duh. Zei hlan ah Cathiang ka rel colh lai. Salm lambar 126. Salm lambar 126 relnak panga paruk zawn ka rel lai. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭah buin thlaici a vorh a vorhmi hna nih lunglawmhnak hlasak le facang phel i put in an rak kir lai. Cathiang Bawipa nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pekpiak seh. Minute pahnih thum tein tuzan lei caan ah ka thinlung ah um ngaimi chim ta ka duh pastor upat peknak kong he. A liamcia caan ah pastor dirhmun kong zeimawzat Pathian bia ka chim ah ka rak chim cang. Pastor timi hi Lai, uh, Lai holh cun tukhal tinak a si tiah an kan lehpiak i pastor te hi tukhal an si. Nangmah le keimah hi Pathian tu kan si i cu Pathian tu a simi cu khaltu kan neih a hauh caah cu nangmah le keimah a kan khaltu dingah cun Pathian nih rian a khinh i Pathian nih chiti a thuhmi a rianṭuantu dingah cucu pastor te cu a chiahmi hna an si. Pastor dirhmun kan zoh tikah sorry tukhal dirhmun kan zoh tikah Bible ca ṭha tein zoh tikah hin tukhal ṭha hi zeitik hmanh ah tu an khalh lio ah tu an congh lio ah hin hawi dang bantukin nuamhnak an tong kho lo i hawi dang bantukin zeitik hmanh ah thadam tein an um bal lo. Tukhal tu cu zeitluk ruah a sur zongah zanṭim khuamang zongah atu a khalhmi hna caah he tiah rawlṭam tihal an tuar i harsatnak tampi cu cu an tuar i hawi nih an sining in zeitik hmanh ah tukhal an si kho bal lo. Cucaah cun tuzan le caan ah cucu tawi tein chim ta ka duhmi cu zei hla si tiah kum hra chung kan pastor kan Khrihfabu ah tukhal rian a ṭuannak ah hin ka lung ai lawmh tukmi pahnih tein chim ta ka duh. Cucu zei hla si tiah a pakhatnak ah Kan pastor hi hika zu a ṭam ah a um tikah hmailei ah a fale ca a innchungkhur khar caah business zong tuah kho a si chaw le va zong he tiah a kawl khomi dirhmun in a dir ve ko nain nihin ni tiangah kan pastor hi phaisa mit a au i a khuasak a tin tuknak ca dingah a fale innchungkhur khar caah hin business tuah le phaisa kawl hawl in nihin ni tiang kar a hlang lo i phaisa mit vawlei chaw le va mit a au lo timi hi hmuh khawh si caah hin hihi kan pastor cungah kai lawm kho taktak. A pahnihnak ah nainganzi ah kan pastor hi a lutmi a si lo. Kan pastor hi nihin ni tiangah politic nainganzi ah zeitik hmanh ah hawi dang bantukin a kalmi a si lo. CBC zu te pastor te minung tampi chim hau lo in kan thei. Nihin ni ah politic maw nainganzi minung maw an si maw pastor rian pastor hlah an si ti hmanh theih awk ṭha ti loin he tiah online ah bia an chim i heh tiah minung tampi hmuh khawhmi dirhmun ah an dir. Cu lio caan ah kan pastor CBCGR kan van a ṭhat tuknak cu zeitluk in online ah biachim an sawm hmanh ah hin nihin ni ahcun ka rian a si lo a ti i online biachim hmanh hi a duh ti lo. Cutluk cun kan pastor hi Khrihfabu turun zohkhenhnak ca dingah Bawipa nih thlarau mit zong tampi a auter chin lengmang i nihin ni ah upat awk a tlak taktakmi pastor kan nei ti hi cucu mipi nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin chun ah nan innchungkhar kan pastor te innchungkhar nan khuasaknak ah hawi dang bantukin nan hlawh a tlin lonak tampi um lai, nan chambaunak tampi um lai, nan fale siang kainak ah nan awlok a chonnak caan zong tampi um lai, nan fale caah saduh nan thahmi zong tampi um ve ko lai. Hawi duhmi nan duhmi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian rian nan na thim cang ko caah cu a rian nan ṭuanpiakmi kan Pathian nih an fialmi hna a turun zohkhenh le a turun tu a neitu pa a rian nan ṭuanpiakmi pa a lung ai lawmh khawhnak dingah a ra lai mi zongah minung mithmai zoh awk um lo tein a rian nan ṭuanpiakmi nan Pathian tu a neitu pa duhning tein rian ṭuan khawh tu hi nan chungkhar nan thlacamnak si ko seh ti hi tuzan lei ah cute cu thazaang peknak tawite in van chim ta ka duhmi a si. Kan dihlak ca le hika hin kan pastor ca zongah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Ti si ahcun thlacamnak laksawng peknak program kan kal colh lai i kan pastor le an nu hika ah pulput cungah zaangfah tein an rak kai lai i rian a ka bawmtu dingah kan nu bu chairman le kan nu bu vice chairman a hong kai lio te a van i tong i an pahnih tein anmah nih laksawng an kan pek piak lai. Cu a dih khawh ahcun mino nih an peh lai i tangah ka te hin an dir lai i Khrihfa upa kan dihlak tein hmai ah nan rak chuak lai i kan pastor le innchungkhar ca thlacamnak kan nei te hna lai. Kan pastor le an nu ka te hin rak chuak ding kan sawm hna. Kan nu bu chairman le vice chairman. Mino kan van sawm rih hna lai. Kan mino nih an van peh colh ve lai. Sile tuni bantukin caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nih mino zong nih khan kan pastor hi kan sin umnak zong hi kum hra leng si cang. Hi ah hi bantuk zong ah hin a sin ah hin lawmhnak te hi kan langhter kho bal lo. Le tukum kha zei si zong ah a min te tar cu van langhter ve ko si kan ti ruangah khan kan van dirnak a si laksawng pek te zong kha kan van a timh ve nak si timi kha van chim ka duh. Kan pastor le innchungkhar cung zongah lunglawmhnak tlawmpal van chim kan duh. Hi kan sin a um chung vialte ah hin a si khawh chung in mino zong a kan dirkamh, a kan hruai, khual kan tlawnnak paoh ah a kan zulh. A cungah hin lawmh biachim hmanh hi ka chim caan zong kan nei bal lo, chim zong kan chim bal lo. A cungah kan i lawm tuk Pathian nih thluachuah pe ko seh ti kha nan chim ka duh. Hi pakhat te tuni cu a pastor lunglawmhpinak si ca khan Tuanbia pakhat te ka van chim lai le makhan ka van dihter lai timi kha van chim ka duh. A kan hnu ah ca ka rel i ka thinlung ah um ngaimi cu ram pakhat ah an siangpahrang pakhat um ti si. Le annih an siangpahrang pa kha a mit khat lei a caw ti si. Cun a ke kalh lei kha a zeng ve ti si. Ni a kumkhua in a thi ding dirhmun a van si cang tikah khan a ram i paci suai thiam vialte kha auh hna i ka hlan i president a rak ṭuanmi vialte an hmanthlak dawh tein tar dih an si. Lo kei cu hi bantukin ka mit a caw, ka ke a zen tikah hin aho thla dawh tein a ka suai kho la a van ti hna tikah khan ahohmanh nih suai khawh ding kha na ruat lo ti si. Kha tikah pakhat nih keimah nih kan suai la a van ti tikah khan cu pa te cu suai ding khan an lungtling i a van suai an ti. Cu pa nih a suai ning ahcun an siangpahrang pa kha rang a citter i rang cungin lampawng i sa a dirmi kha a kahter ti si. I sakah lio ahcun mitchim a hauh caah khan a mit kalh kha a chimhter. Cun rang ai cit i a kelh kha rang khat lei ah khan a chiah ti si. Kha tikah an pastor a mit cawtnak le oh, an president a mit cawtnak le a ke zennak vialte kha lang lo in a thuh khawh dih ti si. Kha tikah an siangpahrang pa kha ai lawm tuk i laksawng tampi a pek timi kha ca kan relmi khan kan hmuh khawh. I zeidah chim ka duh ti si ahcun minung hi ahohmanh a tlingmi kan um lo. Kan pastor zong minung a si caah a tlin lonak tampi um ko lai. Kanmah cio zong a tlingmi kan um lo. Cucaah cun minung hi a ṭhatnak te kan na hmuh khawh i kan na kawl khawh ahcun ṭhatnak hi kan rak nei ko timi kha man chim ka duh. Cun hmailei zongah kan pastor zong daw hna usih. A ṭhat lonak zong tampi um ko lai hi chung zongah a ṭhat lonak kha hmu loin a ṭhatnak te kha hmuhpiak a zuam hna si lo Khrihfabu hi hmailei ah nuam tein kar hlang hna timi kha nan chim ka duh. Sile tu cu kan pastor le innchung nu nih khan kan laksawng te kha lunglawmhnak he na kan cohlannak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan mino nan cungah kan lawm. Khrihfabu dang nih sunglawi tukin pastor an sunlawih ko zongah kannih nih hawi dang bantuk kan tuah khawh lo zongah kan ti khawh tawk te kan pastor le innchungkhar nih lunglawm tein nan kan cohlannak lai zong zaangfah kan nan nawl hna i zaangfah tein kan pastor le innchungkhar nan family in ka te hin hmai ah rak kan chuah piak u law Khrihfa upa hmai ah kan dihlak tein rak chuak u law an hnulei in thlacamnak an family caah kan nei hna lai. Mipi hna kan umnak cio in kan pastor le innchungkhar caah thla rak campiak cio hna u. Nanmah le nan thiam ning cio in nan ṭhutnak zawn tein Pathian sinah thla rak campiak hna u law kan Khrihfa pa nih aw thang in kan dihlak tein pastor le innchungkhar caah thla kan cam hna lai. Kan dihlak in thla cam hna u sih. Hallelujah ka Pa, na min thang si ko seh, sunpar lianngannak na ta si ko seh. Ka Pa, tuzan lei caan ah na sinah lawmhnak kan rak chim ṭhan. Zeicahtiah ka Pathian nihin chun ah kan vawlei kan zoh tikah vawlei cungah minung tampi ka Pa na tu run khaltu dingah na chiahmi hna ka Pa minung tampi nihin chun ah ka Pa vawlei ah an pil cuahmah lio caan ah hi bantuk hin ka Pa tukhal na kan pekmi kan pastor zong ka Pa nihin ni tiang damnak na pek i nihin ni tiang ka Pa nangmah nih lam na hruaimi kan hmuh tikah ka Pa na sinah lawmhnak kan rak chim ṭhan. Hallelujah ka Pathian a ra laimi caan ah zongah aw kan pastor hi ka Pa nangmah nih ka Pathian lam hruai law Thiang Thlarau a nunnak ah nangmah nih bia ruah ṭhan law ka Pathian rian na fialmi rian na khenhmi na khinhmi na rian hi ka Pa nangmah na duh ning tein ka Pa a ṭuan khomi tuukhal ṭha dirhmun ah ka Pa a dir khawh nakhnga ding zongah ka Pa thla kan rak campiak ṭhan rih. Hallelujah ka Pathian ka Pa cu lawng cu si lo. Aw vawlei a si caah ka Pa vawlei ka Pa taksa ngandamnak zong ka Pa a rak herh i a caan ah kan pastor hi ka Pa damlonak tete nih ka Pa a caan ah a tlunh tawn. Hi zong hin nihin ni tiang ah damnak na pek i nangmah nih na umpimi cung zongah lawmhnak kan chim. Ra laimi caan zongah ka Pa nangmah nih taksa ngandamnak zong pe ṭhan law ka Pa Khrihfabu a zohkhenhnak le aw na rian a ṭuannak ah ka Pathian taksa ngandamnak zong ka Pa a hmuh khawh nakhnga ding zongah thla kan rak campiak ṭhan rih. Hallelujah ka Pathian ka Pa cu lawng cu si lo a bik in ka Pathian kan pastor ca ka Pa kan duh bikmi ka Pa kan herh bikmi cu na thiang thlarau a si. Ka Pa nangmah thiang thlarau tel lo cun na rian ṭuan hi ka Pa ṭuan khawh a si lo i na rian ṭuan hi hmual a nei lo i sullam a nei lo i cucaah cun ka Pa na thiang thlarau hi ka Pa kan pastor caah kan rak halpiak ṭhan rih. Hallelujah ka Pathian ka Pa aw amah muihmai vialte hi ka Pa nangmah muihmai in kan thlenpiak. Ka Pa a aw aan vialte hi nangmah aw aan in kan thlenpiak. Ka Pa a ka a chuakmi bial holh hi nangmah bial holh siseh, a muihmai hi nangmah muihmai si ko seh. Ka Pa Jesuh na min in thluachuahnak kan pek. Ka Pathian na bia chap chin lengmang, na bia ka Pa nangmah nih tam chin lengmang mipi hna caah ka Pa na thlarau ti le rawl ka Pa aw nangmah nih kan chappiak ṭhan ko tiah ka Pathian thla kan rak campiak ṭhan rih. Ka Pa cu lawng cu si lo. Aw ka Pa ka ka Pathian Sairat nu ca zongah thla kan campiak. Sairat nu zong Jesuh na min in thluachuahnak kan pek. Ka Pa a caan ahcun vawlei a zoh ah hin ka Pa aw hawi dang sining hi a hngar caan zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ni tiangah na fanu a nunnak lam na hruai i ka pa na rian thiang ṭuannak ah aw a pasal a hnu tein ka pa zohchun awk tlak tein lam na hruaimi cungah ka pa lawmhnak kan rak chim ṭhan rih. Na fanu nangmah nih ka Pathian aw a ka Pathian nangmah nih lam hruai ṭhan, innchungkhur khar zohkhenh thiamnak pe, khualtlung maleng chawnh le biaknak le zohkhenh thiamnak zong nangmah nih chap chin lengmang ko. Ka pa a awka a hmui a mui hmai zong hi nangmah nih van thleng law ka pa Khrihfabu ah ka Pathian aw turun hna ca zongah a thlum almi a si khawh nakhnga ding zongah thla kan rak campiak ṭhan rih. A bik in ka pa taksa ngandamnak zong nangmah nih van pe. Nihin ni tiang damnak man na pekmi cung zongah lawmhnak kan chim. Ra laimi caan ah na fanu nih ka pa taksa ngandamnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga ding zongah thla kan rak campiak ṭhan rih. Hallelujah ka Pathian ka pa Sairat le Thawng Thawng ca zongah thla kan campiak hna. Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. Ka pa pastor fale nih hin na rianṭuan hi ka pa an duh ti lo i minung tampi nih na rianṭuan hi an huam ti lo. Sihmanhsehlaw ka Pathian nihin ni tiangah Sairat siseh, Thawngthawng siseh, ka pa an nunning kan zoh tik hna ka pa ka Pathian mi lung ai lawmi mi hna an ngamtermi cung zongah lawmhnak kan chim. Nangmah nih an fale zong cawnpiak hna law ka pa a pa rian a chawngtu si hna selaw ka pa na rian ṭuantu ṭha dirhmun ah ka pa an dir khawh nakhnga ding zongah thla kan campiak hna. Ka pa an siangkainak zongah umpi hna, fimnak pe hna, thiamnak pe hna, zohchun awk tlak in ka pa a nungmi si ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Nihin ni tiang kan pastor le innchungkhar Khrihfabu nih a dawt zia kan thiam hna lo le ka pa Khrihfabu nih kan dawt khawh hna lo hmanh ah nihin ni tiang a philh lotu hna nangmah na si i nihin ni tiang kan pastor le innchungkhar a cawmtu hna hi nangmah na si i nihin ni tiang kan pastor te innchungkhar a zohkhenhtu hna ka pa nangmah na si caah lawmhnak kan rak chim. Ra laimi caan zongah zeitik hmanh ah ka pa kan pastor le innchungkhar rak philh hna hlah. Ka pa ni ni khat ah ka pa nangmah sin an phanh te tikah an sui luchin hi ka pa a sunglawi tukmi a si te la ti hi ka pa kan ruahchanmi a si. Hallelujah kan lawm. Ka pa tuzan lei caan ah Kan pastor le innchungkhar caah na sinah thla kan cam i ka pa kan si khawh tawk tein upatnak kan langhtermi hi ka pa nangmah nih thlaw kan chuahpiak law nangmah nih kan cohlan piak ko tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Si ahcun caan kha a van sau tuk ko nain khan CE lei nih khan short video te kha kan rak tuah le minute tlawmpal te lawng kha si le mah te kha kan van zoh ṭi hna lai kan i lawm. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy. Happy Pastor Appreciation Day. Happy Pastor Appreciation Day. Pastor kan lawm tuk. Nangmah cu kung chuih na thiam tuk le volleyball piang na thiam tuk ve le na na speech pawl piaknak khan a tha tuk le kan lawm tuk. Happy Pastor Appreciation Day. Le na sermon cu tha tuk le volleyball le ball chuih na kan sinah na ka ve le kan lawm tuk. Pastor Happy Pastor Appreciation Day. Thank you, Pastor. Happy Pastor Appreciation Day. Kan lawm. Happy Pastor Appreciation Day. Biakinn kan nei kho le ka lawm tuk. Tuni Pastor Appreciation Day sile thank you. An pekmi cu na sermon na kan pekmi hna kha a ṭha le Bawipa ca kha thil na tuah peng le mah ca kan lawm. Vancung khua tiang phan hram ko seh lunglawmhnak. Khrihfabu chungah a liannganmi thluachuahnak a petu lunglawmhnak siseh. Kan lawmpi tlang, Jesuh Khrih nih dawzultu, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Upat hmaizah kan in pek. Nihin kan i lawmhnak le. cungah a liannganmi thluachuahnak a petu lunglawmhnak siseh, kan tuukhal kan lawmpi tlak, Jesuh Khrih nih dawt zultu, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, upat hmaizah kan in pek. Tuukhal ṭha nih cun a tuurun vialte hna caah a nunnak le a lulo tiang pek a sian bangin harsatnak le ngaihchiatnak kan cung tlung ko hmanhseh lungṭhul lo hmai ah kan fong chin lai. Alleluia, a lianngan bik maw kan Bawipa, zei hen kan si i hi tluk in na rak kan dawt. Nifatinte na thladem in na kan huhphenh. Kan herhmi tuukhal ṭha zong na kan pek. Nihin kan i lawmhnak le kan tuahsermi vancung khua tiang phan hram ko seh lunglawmhnak. Khrihfabu chungah a liannganmi thluachuahnak a petu lunglawmhnak siseh. Kan lawmpi tlang, Jesuh Khrih nih dawt zultu, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, upat hmaizah kan in pek. Nihin kan i lawmhnak le kan tuahsermi vancung khua tiang phan hram ko seh lunglawmhnak. Khrihfabu chungah a liannganmi thluachuahnak a petu lunglawmhnak siseh. Kan lawmpi tlang, Jesuh Khrih nih dawt zultu, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, upat hmaizah kan in pek. Tuukhal nih cun a tuurun vialte hna caah a nunnak le a lulo tiang pek a sian bangin harsatnak le ngaihchiatnak kan cung tlung ko hmanhseh lungṭhul lo hmai ah kan fong chin lai. Kan zapi kan dir hna lai. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik in a kan rawl cang. Mai ka tuan bia le la si chun ni tlak in kham bawi thang ṭhat hi mai. khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka hngah zungzal i mah ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le la si. Chun i tlak in thang bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le la si. Chun i tlak in thang bawi thangṭhat hi. Tuni Bawipa ka thangṭhatnak a nuam taktak a hlei in mino pawl si hna seh ṭhai aw a kan sak piaktu si hna seh cun aa bawi aa bawi hla na kan sak piakmi a ṭha tuk kan i lawm taktak tu bantukin khua caan a leih ban a leih tein hla hla hna na va kan sak piak te kan kan i lawm taktak kha bantuk khan hmailei caan zong ah Christmas lai cun Christmas hla kum thar lai kum thar hla ti bantuk kha a leih tein rak kan sak piak zong kha rak kan zuam piak te ti kha ka van nawl chih hna kan i lawm taktak nan thiam taktak tu bantukin caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm i atu cu kan thawngṭha chimtu nih chim ti hlah ka ti ko nan tu hlei cu ceu pa ti na cal ka dir lo ka dir ti lem lo ko ti ka van dir lengmang nak si kan thawngṭha chimtu pa he a si ba ka si le a hmai zong van khap lo ngai nain ka van dir ko sihmanhsehlaw ani hi a lei thei tuk mi si le tu cu chimtu thawng thiang thlarau beng bun sawm na si. Hallelujah. Kan nunnak hi tluk in caan a tawimi chungah tuzan lei tiang nunnak thaw kan hlan i damnak a kan pe i tuzan lei caan zongah amah thangṭhat kho dingin a tlang thiang ah lam a kan hruai i caan ṭha kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Nihin chun i kan van theih cio bantukin Pastor Appreciation Day kha si. A sunglawi tukmi ni le caan a si. Hi tluk in a sunglawi tukmi ni le caan ah Pathian bia chim dingin caan ka van hmuh khawh ve caah tampi kai lawm ti kha zei hlan ah lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. A hnu cam caan rak thi ah hin ka rak telpi kho hna lo. Ka dawr thil a phan le ka rak telpi kho hna lo i ka hawile nih caan an rak thiah le thawngṭha chim caan an rak ka pek hi ka rak i thei lo. Rak i tel ve ning le cu midang deuh kha ka rak hoih hna hnga kan hnung zarh lawng in khan ka van i theih zei si poah ah keimah van i tim ko ne ning ko ka ti ka van i timhnak a si. Hi bantukin a sunglawi tuk mi ni le caan ah siaherhnak in caan a ka petu pulpit committee ka hawile nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Culawng salon tuzan lei caan ah a tlang thiang a rak chuak khomi nan dihlak cung zongah lawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha zeihlan te ah lawmhnak bia van chim ta ka van duh. Pastor Appreciation Day si bantukin lawmhnak bia tawi te van peh ṭhan ning law kan chairman zong nih tampi a chim cang ko natein hika hin kan pastor te innchungkhur khar nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kumpi kum hra leng chung Khrihfabu na kan ṭhithruainak le na kan zohkhenhnak cungah nan innchungkhur khar cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu lei nih hin nan lung kan in tong kho hrimhrim lai lo. Hruaitu si hi rak har tuk i a caan ah cun nan ngaih kan chiatternak hna um lai. A caan ah cun nan lung kan fahternak hna caan zong a um lai. A caan ah cun nan i ruah lo ning in thil a kal caan zong tampi um ko lai sihmanhsehlaw tukhaltu nan sinak le Pathian nih a rak in thimnak hna te kha a rian thiang nan ṭuannak kha nihin ni tiang nan i sehpi chih i nihin ni tiang nan mithmai ah zeitik hmanh ah mithmai dulnak le i nuamh lonak le vuivainak um lo tein nihin ni tiang lunglawm te le mithmai panh tein Khrihfabu na kan ṭhithruainak le na kan zohkhenhnak cungah nan cungah kan i lawm tuk timi te kha lawmhnak bia van chim ka van duh i ka lungthin ah van um tuk caah kan dihlak in kan hmur kan ka in kan pastor te dawng nan cungah kan i lawm ti langhternak ah khan zape beknak in lunglawmhnak van langhter than hau sih mu. Siseh, cuti si ahcun Bible Cathiang relnak lei ah ka van kal colh lai i Cathiang ka van rel colh ko lai. Bible ai putmi kau duhmi kan um van kau hna usih law. Tuzan lei i ruahṭi dingah Bible Cathiang kai thimmi Efesa dal khatnak caang 20 le caang hnihnak le caang 20 le caang thumnak kha si lai. Efesa dal khatnak caang 20 le caang hnihnak le caang 20 le caang thumnak. Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ke tangah khan a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser i zeizong vialte uktu bawi lianngan bik ah a chiah. Khrihfabu hi Khrih pum cu a si. Khrih nih zeizong vialte kha a tlinter i amah Khrih hrimhrim a tlinnak cu a pum ah cun a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzan lei thawngṭha chim ka van i timh tikah hin duhhap kal ngai in ka van chim lai i tlangtar zong in tar ka tlang zong tar awk a ṭha lo. Duhhap kau ngai in ka van chim lai i a pakhatnak ah chim ka van duh te dingmi cu zeidah si ti si ahcun pastor le Khrihfabu tukhaltu le turun kan i pehtlaihnak ah hin member lei nih hin zeitindah pastor hi kan pehtlaih awk a si, zeitindah pastor cungah hin zei lungput dah kan neih awk a si timi hi pakhatnak ah chim ka duhmi si te lai. A pahnihnak ah dawtnak kong, atu lio cu dawtnak kong hi ka thinlung ah a thar in chuak ngai ṭhan cang i dawtnak ah chim kai tim. A pathumnak ah chim ka duhmi cu member ṭha sinak timi te he pehtlai in a pathumnak ah chim ka van duhmi si te lai i caan ka van zoh pah lengmang ko lai i pathum cung cu a si khawh chungin lonh lo ka van i zuam lai i a tawinak tein chim khawh ka van i zuam lai. Pathian bia kan duh hlan deuh te ah kan Khrihfabu rianṭuantu upa pakhat ka sinak in Khrihfabu ah rianṭuantu upa pakhat kan sinak ah hin kanmah si khawh tuk tein Khrihfabu hi cuai kan thlai ve lengmang. Khrihfabu hi zeidah a lawh ti hi kan conh ve lengmang. Nihin ni chan ah rianṭuantu pakhat upa pakhat dirhmun ka si ve nak ah kan Khrihfabu ah kai, kai lawmh tukmi thil pakhat a um. Vawlei cungah hin perfect ti hi a um kho lo. Khrihfabu kar kan hlannak zongah hin kan tling bak, kan perfect bak ti hi cu kan thih tiang zong um kho lai lo. Tlamtlin lonak ca um peng ve ko lai. Cu lakah cun Pathian nih thluachuah a kan pekmi chim cawk lo, rel cawk lo kha a rak um ve. Tuzan lei caan zongah kan Khrihfabu cungah keimah pumpak in kai lawmh tukmi cu nina zarhpini caan ah Pathian thangṭhatnak ah kanmah dawng kanmah chung lawng kan si ko natein biakinn kha tein zarhpini caan i Pathian thangṭhatnak kan rak ratmi hi kai lawmh taktakmi a si. Nihin ah kan chim leng bantukin nihin cu media chan a si, live thlah chan a si. Nihin kan pawng kan kam Khrihfabu zoh tikah biakinn a phan ti lomi minung tam tuk an um cang. Ai pummi hi an tlawm chin lengmang. Cu lio ah kannih cu biakinn khat tein nihin ni tiang Bawipa lamhruainak thawngin kan i pumh khawhmi hi kai lawmh biknak a si. Dawtmi unau hna pumh khawmh hi hmailei zongah daithlang hna hlah usih. Mi bantukin thla na cam kho men lai lo. Midang bantukin Bible na rel kho men lai lo. Sihmanhsehlaw zarhpini caan caan khat te cu Pathian nih amah thangṭhatnak dingah sermi ni le caan te a si ti kha na thinlung ah nai seh chih i Pathian nih thangṭhatnak caan te hi na innchungkhur khar ah biapi bik ah na chiah i thangṭhatnak ah pel lo tein na rak chuah dingmi hi a biapi tuk. Mi bantukin thla na cam khawh lo zongah Bible na rel khawh lo zongah zarhpini caan te chungtling te i Pathian thangṭhatnak i nan rak chuah khawhmi hi a sawhsawh a si lo. Pumpak caah thluachuah a si, innchungkhur khar caah thluachuah a si. Cucaah pumhkhawmhnak ah hin kan thazaang hi dar bak hlah seh. Ṭhawng chin kal hna usih. Hebru dal hranak caang 20 le caang nganak ah kan hmuhmi cu pakhat le pakhat hmunkhat te i pumh lengmang kha ngol hna hlah usih ti. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin hna usih. Zeicahtiah Pathian caan a nai chin lengmang ti kha kan hngal tiah a ti. Nihin kan vawlei khua caan sining hi zoh tikah kan caan hi caan chia tak a si. Caan par te ah kan dir cang. Cucaah cun dawtmi unau hna, kan pawng kan kam ah biakinn a phan ti lomi minung zeitluk in tam hmanh hna selaw kannih CBC GR Khrihfabu cu Bawipa thangṭhatnak ah hin i forh chin hna usih, i forh chin hna usih. Hiti kan chim tikah hin Pathian nih thangṭhatnak lawng hi a za maw? Zai nai sai hlah. Zumtu kan sinak ah hin kan thih tiang ṭhan ding a um. Ṭhan cu kan hnabak peng a si. Hiti kan chim tikah hin mi nakin kan thlarau deuh, mi nakin kan ṭha deuh ti kan chim duhnak a si lo. Minung tampi biakinn phan kho loin an um lio caan ah hi tluk in tling tein Khrihfabu kan i pumh khawh rihmi hi Bawipa thluachuah a si ti tu kha kan van langhter duhmi cu a si. Cucaah pumhkhawmhnak lei ah hin kan thazaang hi dar hrimhrim hlah seh, thazaang ṭhawng chin in kal hna usih ti kha zeihlan cem te va hmai ṭhi bantukin van chim ta ka van duhmi si. Pathian bia kan lut hna i atu nai Bible kan relmi ah khan fiang tein kan hmuhmi cu Khrihfabu cu minung nih dirh khawhmi a si lo i Khrihfabu cu Pathian nih dirhmi a si. Khrihfabu cu Pathian ta a si. Cu a Khrihfabu ṭhannak ding caah le cu a Khrihfabu hmangin a sunparnak langh khawhnak ding caah Pathian nih a dang tein a kawh auhmi hna le a thimmi hna minung an um. Cucu a tawinak in kan chim lai i Efesa dal linak cang hlei khat cang hlei hnihnak ah kan hmuhmi cu mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si a ti. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna i a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna ti. Nihin ah profet sinak te hna, lamkaltu sinak te hna, thawngṭha chim thiam nak te hna, cawnpiak ziathiamnak te hna hi nihin ah sawhsawh in hmuh khawhmi a si lo. Pathian laksawng a si. Hika zawn ah a dang chim ding tampi a um na tein nihin chun cu pastor appreciation day a si bantukin pastor rian timi zong hi tukhal rian timi zong hi minung tampi nih sok khawhmi rian a si lo. Minung nih duh paoh in ṭuan khawhmi rian a si lo. Pathian nih a dang tein a rak thimmi hna le a rak kawhmi hna minung lawng nih hin tukhal rian hi ṭuan khawh a si. Cucaah cun ni ni caan ah kan pastor te tukhaltu hi Pathian nih thimmi Pathian chiti thuh an si ti hi kan dihlak in kan pong kan pom i kan accept a haumi si. Pathian nih a dang tein a rak kawhmi hna tukhaltu an rak si. Cucaah tukhaltu an sinak ah hin kannih vialte zong nih hin cu Pathian nih chiti a thuhmi hna tukhaltu kan pastor te hna hi ṭihzah upatnak zong kan pek hna awk a si. A dawt zong kan dawt hna awk a si. Thessalon kuat khatnak dal nganak cang 12 cang 13nak ah a timi cu u le nau hna nanmah hruaitu ding le nanmah cawnpiaktu dingah Bawipa nih a thimmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah hmaizahnak a sang bikmi le dawtnak a ngan bikmi kha pe hna u a ti. Cucaah cun kan pastor te hi nihin ah ṭihzah upatnak a sang bikmi kan pek hna i a dawt zong hi kan dawt bak hna awk a si. Lailei kan um lio ah khan pastor te hi kan rak dawt tuk hna. Hikan pastor kan daw lo tinak kha si lo. Lailei kan rak um lio ah khan tuak hmanh u. Appointment zong a um lo, doctor appointment zong um lo, zei bantuk appointment hmanh a um lo. Pastor te nih hin an rak kan bawmhnak hi zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw Lailei kan um lio khan zeitluk in dah pastor te kan dawt hna. Mu zeitik hmanh ah hin an kong ceih ti zong hi um bal lo. An thangchiat ti zong hi um bal lo. Lailei kan pastor te ka zoh hna hmanh u. Lo kan pek hna lo kaupi an i tuah. Kan dam lo caan hmanh ah khin an rak kan leng kai lo. Keimah kai palh lo ahcun mu. Asinatein an kong kan ceih an thang kan chiat hna lo. Kan rak ṭihzah tuk hna, kan rak i pat tuk hna. Lailei ah khan phaisa kan rak nei lo sihmanhsehlaw lo chung chuak, dum chung chuak kan pastor te caah kan ti thil kan rak ṭhet hna. Ram kan vak sa kan kah tikah sa kan hleh hna. Tiva ram kan riak tikah kan ngatlaihmi chung tein kan pastor te kan ti siaherhnak kan rak neih hna. Lailei ah khan pastor kan rak dawt tuk hna. Atu tiang ka philh lo khua pakhat ah pastor pakhat le bang cu Lailei ramdang chuah um hlan ah khan Reverend lak ding a si le cu pastor cu tikur a rak awm cu. Reverend lak ding ah khan khuapi chungah zarh hnih chung lawng tindan va kai ding a si le a tikur kha van i phiat le tindan cu a va kai le training cu a va dih le reverend cu a va lak le a hong tlung le tikur kha a ding ṭhan. Zia tikur cu nai phiat pei kan ti kan i lawm tuk cu te na hung tlung le na ding ṭhan an ti le a ce Zei phiat tak cu kai phiat khawh hnga Reverend lak chung te pei ka vai phiat ta le si ko cu a ti. A hung tlung le a ding ṭhan. Ka langhter duhmi cu kha bantuk dirhmun khan US ram ah hin kan pastor te dir hna selaw an kong kan ceih colh hna lai. Kan fire hna lai maw? Kan chuah lai maw tiah emergency kan au lai le kan pastor nai takur awm seh la mu. Meeting kan tuah colh lai. Langhter ka duhmi cu lai lei lio ah khan khat tluk in khan kan pastor te kha an si ko bu ah khan an chiatnak kan rak hmu kho hna lo. An ṭhatnak lawng theng kan rak hmuh hna. Ṭihzah upatnak kan rak pek hna, dawtnak kan rak neih hna. Nihin keimah si khawh tawk in ka ruah ve lengmang tikah ram thumnak kan van phan ciammam le ram thumnak ah hin pastor te hi kan dawt duh hna si ahcun dawtnak ding a tam tuk. Sihmanhsehlaw Laimi nih hin keimah ka ruah khawh tawk ah kan pastor te cungah hin dawt hnga tluk in kan daw kho hna lo. Hiti kan chim tikah hin kaupin kan van ngaih lai. Kanmah Khrihfabu chung le van kan ngai lai lo. Kaupin kan van ngaih lai. Kan pastor te dawt hnga tluk in kan daw kho hna lo. Kan pastor te zawn ruah hnga ding tluk in kan zawn ruat kho hna lo. US ram ahcun kan i dawt duh ahcun dawt a ol tuk hi. Kan sining kan i thei dih hi. Rian a ṭuan dihmi kan si. Dawla a tawng tham dihmi kan si. Dawt kan duh hna ahcun a ol tuk hi dawtmi unau hna. Lai lei ah khan kan pastor te kha ka chim bantukin a zei bantuk appointment hmanh kan zul bal lo. A zei bantuk hmanh a kan bawm bal lo. Cu lio hmanh ah khan dawtnak kan rak neih tuk hna cu. Nihin America na cu nan theih cia ko hi te. 24 hour in pei kan ca standby in kan pastor te hi case worker bantuk nan kan um piak hi. Zeitluk in dah an kan bawmh an kan chanh. Si lo maw? Nihin ah kan pastor te cungah hin zei tiang tah dawtnak kan neih. Kanmah te cio van i check hna usih. Dawt kan duh hna ahcun dawt an ol tuk. Nihin ah phaisa tawng tham dihmi kan si. CBCGR hna hi tahchunhnak ka chim lai. Cu dawtnak cu kan dihlak in pemnak nun in nei cio si lo. Dawng 60 deng kan si le kan pastor te dawng i fang tun khat cio hna hi kum khat ah inn khat nih tun khat i van cawk piak hna usih law do tun 60 cu a tam tuk cang cu mu. Kan pastor ca le bang ahcun a rawl ei ning in cun a chan chung ei bak si cang kum khat kan tuah dingmi khi mu. Langhter ka duhmi cu tuah kan duh ahcun tuah al tuk khi si. Phaisa 50 60 cu zeihmanh a si lo cu. Chikkhat ah khan kan va thlau ko cu. Cucaah cun CBCGR dawtmi unau hna, hmailei Khrihfabu kar kan hlannak ah pastor kan pehtlaihnak ah hin pastor dawt hi zei zeitluk in dah kan ca thluachuah a si ti zong hi pumpak pakhat cio kan nun ah hin a pemh chinmi si hna usih law atu nakin kan pastor te zong hi hmailei ah a daw kho chinmi si hna usih ti kha pakhatnak ah van chim ka van duhmi a si. Nihin ah minung tampi cu kan pastor te khi zei ruangah dah dawt hnga tluk in kan dawt khawh hna lo ti si ahcun ka ruah ve tawnmi cu kan pastor te hi minung lei kap in just kan tuah tuk hna, an sinak hi kan zoh tuk hna, cucaah cun kan daw kho hna lo. Dawt hnga tluk in kan daw kho hna lo. Minung cu ahodah a tling i minung cu ahodah a perfect i kanmah lahkhah pek lomi Khrihfabu caah si khawh tawk in pum ai pemi minung hmanh hi lahkhah ai lomi hmanh hi kan sinak in nan kan zoh ahcun kan tlamtlingnak nakin kan tlamtlin lonak ka chim ding um deuh ko lai. Minung sinak in kan i tah chung paoh cu i dawt a har tuk. Sihmanhsehlaw kan pastor te hi an sinak ah khan si loin an ṭhatnak ah khan si loin anmah sinak an i hlaw le hlaw lo ruangah khan si loin Pathian nih dawt a kan fial timi lungput te kha kan nei a si ahcun kan pastor te hi hi hnakin tam deuh in kan dawt khawh hrim lai. Cu caan hmailei kar kan hlannak ah atu ka chim bantukin kan pastor te hi an sinak ah khan si loin dawt an i hlawh maw hlawh lo ti ah khan si loin Pathian bia kan rel bantukin khan a rian thiang an ṭuan ruangah hmaizahnak a sang bikmi hmaizahnak ti lawng hmanh a sang bikmi hmaizahnak a ti dawtnak ti lawng hmanh ai rel lo a ngan bikmi dawtnak kha pe hna u tiah Pathian bia a si bantukin hmailei Khrihfabu kar kan hlannak ah hin kan pastor te hi an tling ma tling lo ti an sinak kha si loin Pathian bia nih dawt a kan fial timi lungput te na in hmailei ah pastor a daw kho chinmi si zuam chin hna usih timi te kha tuzan lei caan ah pakhatnak ah van chim ka van duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi ka caan ka van lot lai ka van phang ka van haw deuh ko lai. Dawtnak kong hi a si. Nina Khrihfabu cu innchungkhur kha kan ti lengmang bantukin chungkhar in tahchunhnak ka lak lai. Nu le va karlak zongah innchungkhur khar zongah hin dawtnak a um lo ahcun chungkhar hi a buai peng. Dawtnak a um lo ahcun chungkhar hell ram a si. Dawtnak kha a rak biapi tuk. Dawtnak lo in cun zeihmanh a rak si kho hrimhrim lo. Zeicahtiah dawtnak nih a chuahpimi theitlai cu remnak, lawmhnak, daihnak a si. Dawtnak nih a chuahpimi theitlai cu thil ṭha lawng theng a si. Thil ṭha lawng theng a si. Nena innchungkhur khar zong hi zeitluk sifak te kan si zongah zeitluk i hawi tluk lo te kan si zongah hin nu le va kan i dawt ahcun chungkhar vanram si ko. Chungkhar nuamhnak kan timi phaisa um lo. Inn ṭha lo ṭha um lo. Umar phen ah ka zoh tawn i American zongah Hollywood minta mintami pawl khi an inn lo kha million man bak si. Ṭih a nung. Million 20 million 30 private jet an i neih. Chungkhar a nuam ma nuam hlah. Nu le va ai ṭhenmi an tam tuk. Rumnak ah hin nuamhnak a um lo. Rumnak ah hin lawmhnak a um lo. Dawtnak ah hin lawmhnak a um. Cucaah cu hmailei Khrihfabu kan kan hlannak zongah CBCR Khrihfabu i daw chin hna usih. I daw chin hna usih. Dawtnak hi karhter chin hna usih. Ngaihthiamnak zong hi karhter chin hna usih. Chungkhar ai dawmi cu ka chim bantukin zeitluk i santlai lo te an si zongah chungkhar an i nuam. Kan khua ah hin a hlan ah ka rak chim bal rua te ka ruah i ka van chim ṭhan lai. Lalcung pa kan timi kan khua an innchungkhur khar i sifak sifak santlai lo te khi an si ve. Nuhmei pamei a si lomi ahcun a har cem ti awk khi an si. An sifak ngaingai ve sinatein an nuva hi an i daw tuk an i dawt ning khuaruahhar si. An innchungkhur kha zoh ah hin zaang a dam tuk an i nuam tuk. Voikhat cu Lalcung pa kha lo ka lai thawh cu a va kal le thlammual a va phan le thlammual a va phak in khan a hon kir ṭhan. Lalcung nu nih cun inn leng te cun a rak chawnh le zia cung pa na rak kir zeidah na phil a van ti le Lalcung pa nih cun na theih te ko lai cu ka phak in um rih ko van ti le a rak ngah le inn leng cu a van phan le Lalcung pa nih cun ai thawh le a biangki te a van hnamh ta le cun cun a kal ṭhan. Rianṭuan ai thawh lai paoh ah khan dawtnak in a biangki te kha a hnamh ta le mah zing cu hnamh a philh le thlammual tiang a phak ah khan thlammual a van phak ah khan a van theih ṭhan le hnamh ta lo kha a siaram bak lo thil philh cha khan a van kir la a biang te ah khan a rak hnamh ta. Langhter ka duhmi cu cutluk in cun khua pakhat lakah mi harsa cem dirhmun an dir na tein an nuva an i daw tuk chungkhar vanram an ser. Dawtmi u le nau hna, dawtnak a um lonak ahcun remnak zong a um lo. Dawt lonak nih a theitlai cu thil ṭhalo lo theng a si. Ka ruat ṭheo tawn, CBC USA zong hi van fianter ka duhmi cu atu ah CBC USA hi Khrihfabu local church na ai pehmi bu za le bu 20 le bu li hrawng kan si. Kan karh taktak. Zei ruangah dah kan karh? Khrihfabu a um lonak i Khrihfabu va dirh i ai pehmi nakin Khrihfabu a kuai i ai pehmi lawng theng kan si. Nena khuakip ah khin va kal hmanh u Khrihfabu a kuai lo min um hrim lo. Zei ruangah dah kan kuai? Zei ruangah dah kan i ṭhen? Zei ruangah dah kan i hmal? Dawtnak a um lo caah a si ko. Dawtnak lo dawtnak a um lonak nih a chuahpimi thei cu theichia lawng theng si. Minung tampi Khrihfabu kan kuai lai tikah khin kan vai buainak in kan khat cu mu. Khrihfabu a zaw, Khrihfabu a dam lo. Khrihfabu kan i ṭhen lai ahcun meeting zong a nuam ti lo tahchunhnak ah kan i si, kan i ca, nainganzi a lut, party a lut. Cucu Khrihfabu zawt timi cu si. Cucu Khrihfabu dam lo taktak timi cu si. A donghnak ah zeidah a cang? Kan i ṭhen, kan i kuai, kan i hmal, kan i ṭhen lai ahcun Pathian duh lomi lawng theng kan tuah. Pulput cung in caan kan hman zongah zeidang bia kan chim kho ti lo. Nainganzi bia tuktak le a boruak tuktak kho kan chim peng. Pathian duh lomi lawng theng thil kan tuah. Cu nih cun thei a tlaimi cu i ṭhennak a si. Kan i ṭhen zeimawzat chung cu kan i chawnbia kho lo. Kan i hua. Sihmanhsehlaw minung kan si caah hin caan a van rau deuh deuh tikah kan hmai kan i khap ti lo i kut kan van i tlai kho. Kan van i chawn kan van i bia tikah zei bantuk bia dah kan hman tawn ti ahcun ka siarem lo ngaimi cu Khrihfabu kan rak kuai hi a ṭha tuk. Member zong kan karh, cheuhra cheukhat zong a tam kan hei ti cu. Pathian min kha mithmai milhnak ah kan hmang. Kanmah le kanmah i phisinnak ah kan hmang. Khuazei Bible ah dah Khrihfabu i ṭhenhmalnak le pakhat le pakhat lungthin i ṭhencheunak hi Bible ah Pathian bia thazaang a peknak kan hmuh. Khuazei Bible cacang hmanh a um lo. Kuatkhat Johan nak dal linak cang hleiruknak ah timi cu Pathian cu dawtnak a si a ti. Cu dawtnak chung a ummi paoh cu Pathian chung a um i a chung ah Pathian a um ti. Atu conghlang kan relmi zong kha kuatkhat Johan dal linak cang sarihnak ka fale hna dawtnak hi Pathian sinah Pathian sinah rami a si caah pakhat le pakhat i daw hna usih. Pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian fa an si. Pathian kha an hngalh. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat ai daw lomi cu Pathian kha an hngal lo a ti. Kolos dal thumnak caang hleilinak ah a timi cu dawtnak cu a ti. Zeizong vialte kha taṭhip tein a funtomtu si a ti. Nena dawtnak cu thil a funtomtu a si. Zeitik hmanh ah dawtnak i ṭhektu a si bal lo. Zeitik hmanh ah kan Pathian hi mi ṭhektu a si bal lo. Pathian cu mi funtu, dawtnak cu funtu a si zungzal. Khrihfabu kan i ṭhen tikah khin ka chim bantukin member zong kan karh, cheuhra cheukhat zong a tam tiah he che tiah Pathian min kha kanmah le kanmah mithmai milhnak ah kan i hmang. Cucu ka accept khawh bak lomi a si. Pathian nih member karh hi a duhmi theng a si lo. Pathian nih kan chaw kan va hi a duhmi theng a si lo. Pathian nih a duhmi cu dawtnak ka haw a si cu. Cucu daw kan nih a pingpin kan lak le Pathian min kha pakhat le pakhat kan mithmai kan i milhnak le kan i phisinnak ah khin kan hei hmang cu. Keimah nih ka ruah ve ning ahcun cu bantuk in bia kan chim ding a si lo. Kan i ton ṭhan tikah hin kan lung a nem ṭhan i kut kan i tlaih khawh i ṭha te i bia kan van i ruah khawh khin cun zeitindah kan chim awk a si tiah keimah nih cun ka ruah deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun aw Khrihfabu kan rak i ṭhen hi a poi tuk kan palh tuk Bawipa tu nih kan ngaithiam seh i tu hnu tuan i daw hna usih pakhat le pakhat i chemton hna usih Pathian sunparnak ding caah kar hlang ṭi hna usih tiah bia kan chim dah awk a si timi hi keimah ka lungput le Bible ka pemh ve ning cu a si. Cucaah cun dawtmi unau hna, tuzan lei chan ah dawtnak hi a biapi tuk hringhran. Kuarin kuat khatnak a ngan hlei thum a me hlei thum ah kan theih dih kha. A hmun zungzalmi thil pathum a um cucu ruahchannak le zumhnak le dawtnak a si ti. Ruahchannak a biapi maw? Biapi. Pathian bia kan hmuhmi cu kannih cu ruahchannak in kar a hlangmi kan si. Cu kan i ruahchanmi cu mit nih hmuh khawhmi si loin mit nih hmuh khawh lomi zungzal nunnak vancung khua si ti. Hebru chungah kan hmuh ṭhanmi cu zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo a ti. Ruahchannak a biapi maw? Biapi. Zumhnak a biapi maw? Biapi. Cu nakin a biapi deuhmi cu dawtnak a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, hmailei kar kan hlannak ah CBCGR Khrihfabu i daw chin hna usih. Dawtnak he karhter chin hna usih. Nihin kan ram dothlennak zong ah hin kei ka lung ah a um tukmi cu Min Aung Hlaing 2021 i ana ting bakin khan Lai miphun hi hmunkhat te ah daw le rem tein khua hi rak sa kho ti si law one budget le one system te hin rak kal kho si law daw le rem tein nang Tidim kei Falam ti um loin nang Mara ti um loin hmunkhat te an rak tang ti si law kan dothlennak zong hi zeitluk in dah a ṭhawng nga ti hi kei ka ruahmi a si. Nihin ni caan ah cun nan theih dih ko hi. Zeitluk in dah pakhat le pakhat karlak ah kurup pakhat le pakhat karlak ah huatnak thlaici nihin ah kar i hi tluk in dothlennak kan tuah lio ah kanmah miphun khat le miphun khat i thahnak le i nawnnak te hna chuahmi zeitindah Pathian lung ai lawmh khawh hnga? Mu. Cu ruangah cun kan dothlennak zong hi Kei cu a rang hnga tluk in a rang kho lo ti hi keimah Pathian bian ka tah khawh tawk le ka hmuh khawh tawk a si. Cucaah cun dawtnak hi a biapi tuk. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si ti cang kha Johan kuat kat chungah dawtnak a um ah dawtnak a umnak ah cun Pathian zong a um ve. Dawtnak a umnak ah cun Bawipa ai lawm. Cucaah dawtmi nunau hna hmailei kar kan hlannak ah hin pakhat le pakhat i daw chin hna usih. Kan Khrihfabu ah hin dawtnak hi karhter chin hna usih. Ngaihthiamnak zong hi karhter chin hna usih ti kha a tawinak tein pahnihnak ah van chim ka van duh. A donghnak bik ah member ṭha sinak Member ṭha sinak i tawi tein a donghnak ah van chim ṭhan ka van duh. Laimi hi keimah ka hmuh khawh tawk ah kan phaknak kip paoh ah hin a hmasa bik ah kan ruahmi le a hmasa bik ah kan chawnhmi cu Khrihfabu a si. Khrihfabu hi biapi tuk ah kan ruah. Member lak i thlai camter kha biapi tuk ah kan ruah. Mah tiang kan ruahnak kha cu a ṭha tukmi ruahnak si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu member kan van lak i a tawinak in kan chim lai. Thla an van kan cam dih khawh hin cun zeimawzat chung tak hi kan van fel le a donghnak ah khan cun daithlang pathlorh khan kan daithlang. Khrihfabu nih a hrihmi program zongah kan duh le kan i tel, duh lo le tel lo in kan um. Cheuhra cheuka peknak zongah kan lung a thawh caan ah kan pe, thawh lo caan ah pek lo. Khrihfabu nih a hrihmi program ah kan huam le kan i tel, huam lo le program a um ko bu zongah kanmah chungkhar dang tein thil dang hna kan rak tuah. Dawtmi u le nau hna, Khrihfabu member kan sinak hi a sawhsawh in Khrihfabu member sinak hi kan i tlaih ding a si lo. Pathian nih nangmah hmang le keimah hmang in hin a Khrihfabu ṭhanter a duh. A sunparnak ni ah cun langhter a duh. A sawhsawh ai ruat hlah. Khrihfabu a ṭhannak ding caah hin na biapi tuk, na biapi tuk. Nangmah thengte kha na biapi tuk. CBCGR Khrihfabu a ṭhannak ding caah hin pastor lawng a za lo. Khrihfa upa lawng a za lo. Kan dihlak in member kan dihlak in kan biapi dih, kan dihlak in kan biapi dih. Tahchunhnak ka van chim hmanh lai. Member kan dihlak hi pangpar dum i pangpar dum chung i pangpar phuntling a parmi bantuk kan si. Pangpar dum ah khin pangpar phun khat lawng a parmi khi um sehlaw cu pangpar dum cu zeitik hmanh ah ai dawh lai lo. Par phun khat lawng nih pangpar dum a dawhter bal lo. Sihmanhsehlaw pangpar dum chungah cun par phun kip an par i black color, yellow color ti bantuk, red siseh pink color ti bantuk par tampi a van par tikah khin cu pangpar dum cu ai dawh. Cu bantuk te cu Khrihfabu zong kan si. Khrihfabu nih hin dawtmi unau hna nangmah thengte an herh. San ka tlai lo ti hlah. Kei cu zeihmanh thiammi ka nei lo ti hlah. Pangpar dum chung i pangpar phun khat bantuk te khin a si. Khrihfabu caah na biapi tuk. Khrihfabu caah na biapi tuk. Cucaah cun kan dihlak kan thinlung kha thar in van i hlip hlau ṭhan hna usih. A liamcia caan ah Khrihfabu member na sinak ah hin zeitindah Pathian a ta simi Khrihfabu member na sinak ah hin zeitiang dah Khrihfabu na pehtlaih ning a si ti kha kan dihlak in i ruat hna usih. Nihin thawk in Khrihfabu nih na ka herh ti hi kan dihlak in i thei cio hna usih. Khrihfabu ṭhannak ding caah ka biapi ti lungput hi kan dihlak in nei cio hna usih law Khrihfabu nih a hrihmi tahchunhnak ka chim a si ahcun crusade kan neih caan ah aw crusade hi Khrihfabu program a si keimah kai tel ve ah hin keimah ca lawng a si lo Khrihfabu thazaang ka pek a si timi lungput nei hna usih. Tlang rian ṭuan kan hrih caan zongah kei thil dang tuah khawhmi ka nei lo tlang rian ṭuan cu ka tuah khawh tawk te si tiah tlang rian ṭuan zong kha a fa tuk ah ruat loin a biapi tuk ah ruat in khan member pakhat kan sinak ah tlang rian ṭuan zongah khan daithlang lo i thawh hna usih. Sport day kan neih caan zong ah kei cu sport day ka uat na lo ti si loin Khrihfabu program pei si cu ka mit hmai te kai langmi hi Khrihfabu ca a thazaang a si timi lungput nei tein zei bantuk thil kan tuahnak paoh ah hin tel khawh hi i zuam hna usih ti kha sawm kan duh hna. A hlan tuk cang Henry pa nih hin thawngṭha a rak chimmi ka philh kho lo. Amah nih cu a theih zong thei ti lai lo. A rak chimmi cu Khrihfabu member kan sinak ah hin zeidang cu chim hlah law pumh i na rak rat i ṭhutnak pakhat te a lawngmi kha lawngter loin na rak ṭhutmi bak kha Khrihfabu ca thazaang a si te. Cucu pe hmaan si cu. Zeihmanh ka si lo ti rumro ruahnak kha i ken i zei bantuk hmanh a tel duh lo kha kan si awk hrimhrim a si lo. Khrihfabu ah san ka tlai ve, ka ti khawhnak a um ve timi lungput te kan nei i Khrihfabu caah hin kan si khawh tawk in pum ai pe dingmi kan si timi te kha a donghnak ah chim ka van duh. Pathum a tling cang caah khan kei cu ka bia bantuk in lonh kha ka van duh ti lo le ka van tlang kawm lai i pakhatnak kan chimmi aya ti van ding ta la. Hmailei kar kan hlannak ah kan pastor te cungah hinakin dawtnak a ngei kho chinmi le Khrihfabu hmailei kar kan hlannak ah hinakin pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah dawtnak a ngei kho chinmi le ngaihthiamnak a ngei kho chinmi le member pakhat kan sinak ah hin san ka tlai ve, keimah kai tel an hlawh a tling tlam a tling timi lungput a ngei kho cio mi kan si khawhnak ding caah tuzan lei thawngtha kan chimmi kan dihlak caah Bawipa nih a than chuahnak kan piak piak ko seh. Tampi kai lawm. Ka van kai ṭhan lengmang ko. Kan i lawm taktak. Lamhlat lam na in tuchun caan ah tampi minung tampi nan van rak khawh caah kan i lawm tuk timi kha ka van chim duh i sila kan caan kha dih lei ah kan van phan thluahmah. Kan thawngṭha chimmi ṭha tuk khat cio nunnak ah ṭhahnem santlai si khawhnak lai Pathian nih a thar in thlawk a chuah piak ko seh ti kha ka van chim duh i asile tu caan cu zapi hlasaknak in caan kan van hmang lai. Kan donghnak ah pastor pa thluachuah piaknak kan caan kan dihter tan hna lai ti kha ka van chim duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Ka thlarau ngai tuah vancungmi hlasaknak vawlei lawmhnak rili cung tiang a thang hla saknak thawng na ka kan theih tikah cun lungthlennak le sualthanak bia a chim. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngaih awk tlak in la an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khua muihnak ah dawtnak nih a ceuter. A aw nan theih tikah hmailei ah kal u, retheimi le sifak ra u a ti. Khuamui cungah Bawi Jesuh nih an auh cang, vancung lam ṭha hmuhsaktu kha a si. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngaih awk tlak in la an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khua muihnak ah dawtnak nih a ceuter. Lam hlapi ah zanlei darkhing thawng bangin vawlei cungah Jesuh thawng a thang cang. Thawng tampi thil rit a phurmi vialte nih tuukhal Bawipa nangmah sinah kan ra. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngaih awk tlak in la an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khua muihnak ah dawtnak nih a ceuter. Zeitik hmanh ah a dong kho lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a vel ṭhatnak, Thiang Thlarau umpinak, cawnpiaknak, fimchimnak, biatak chung i luhpinak, hnemhnak cu nen zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si. A ka khamhtu a si. A ka neitu a si. Ti a hngal in le pastor cu Pathian tuu run a khaltu a si a hngal i a dawmi hna fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun caam cing ko seh.